Chodźcie sam hopy i baby, pokażemy wam cuda na żywo i w kolorze. Cuda pokazujemy na żywo i w kolorze. Zobaczycie prawdziwą księżniczka z Egiptu, która występowała na dworze angielski królowy. Hopy to je ganz okazja, co by dziwać na gryfno dziołcha o smakowitych kształtach i gibkich ruchach. A wszystko mogecie obejrzeć za $250. Ale sam dzisiaj larmo? Ciężko w to uwierzyć. Virginia City kwitnie. Ten cyrkus jest rewelacyjny. Nie mogę na to patrzeć. Żeby ino nie chybią. Spokojnie, nie chybi. Jennifer, ty nie wyglądasz na przerażono. A czego bym się sam bać? Dałabych wszystko, co by tam stanąć na jej miejscu. Na noc już czas. Adam, my i tak sam są więcej czasu niż mieliśmy być. Dobranoc, Harriet i Jennifer. Joe, pamiętaj, co by odprowadzić dziołchy przed 10. Nie musicie mu dłuż przypominać, panie Cartwright. Nie martw się, fater. Ja się nimi zajmę. Ja ino w to się zajmie nim ojciec. Jak to w to? Hos tutaj jest. Prawda, Hos? Co go docie? Dają się rada, fater. You're going to see this charming little lady move every muscle in her body. Bonanza po śląsku. Występują porwanie. Dobranoc, chłopcy i dziołchy. Dobrej nocy, ojciec. Łyknąłbyś taki ogień, Joe? Nie jeżdżę głodny. Obforsztelowość coś ciekawego. Ja, ta ryżo frela wygląda znajomo. Od czego zaczniemy? Można od magicznego zakątka. Siedzi tam wróżbita. Idziesz, Harriet? Ja, chętnie, ale ino jak przepowie mi coś dobrego. Przez pora miesięcy była na pierwszych stronach wszystkich gazet San Francisco. To dcera Joshua Billa. Tego Billa? Ja. To król srebra. Jeden z najbogatszych ludzi na świecie. Śleźna ziemia, Gerner. Zaroski zaczynamy ten gorący teatr, prosto z Mississippi. Jakby tak choć raz udało się zarobić prawdziwy geld. Jak myślisz, na wiele stary Bill wyceniał swoja cera? Nawet więcej niż w banku umiesz się wyobrazić. Jak myślisz, co ci przepowiedzą, Hos? No nie wiem. Roz staro Indianerka przepowiedziała mi długo rajza, a skończyło się tak, że Żech się stracił w lesie. Dzięki. A teroski niech ktoś z was do mojej asystencji jakoś osobisto duperela. Nie martwcie się, tym ktoś dostanie go nazad. I no niech to będzie coś osobistego. Jest pan gotowy, panie czarodzieju? Ja. To proszę was, co byście powiedzieli, co trzymia w ręce. To jakoś okrągło duperela z metalu. I wydawał dziwny dźwięk. Bardzo dziwny. To chyba złoty zegarek. Jak on to zrobił? To jakieś cygaństwo. Myślisz, że no z fulo? No dyć.
A skąd to wiesz? To jest ganz oczywiste. Cicho. A te roski dzięki magii sprawia, że jakoś duperela zniknie. A żeby pokazać wam, że nie patrzycie na żadne sztuczki, zamienia dzisiaj moja asystentka na kogoś z widowni. Czy któraś z was, młode damy, chciałaby zniknąć na parę minut? Gwarantuję, że przeżyjecie gryfne wrażenia. Ja chcę spróbować. Jennifer, ojciec prosili, co by chcie miał na łoku, ale o tym nie godą. Będą niezłe igraczki. Joe, nie będziecie miał na łoku, jeśli nam znikniesz. Siednij się, Jennifer, ludzie się gapią. Pozwolisz na to, Joe? Daj się pokój, to ino igraczki. Aż mi szkoda, że tak ogryfno dziołcha zaroski nam zniknie. Ale nie bój się, młody Karlusie, zaroski ją młodą. Panie i panowie, patrzcie na ta skrzynia. Jest zamknięto i solidno. Proszę, młodofrelko. Kajoje? Na zadku. Otwieram skrzynia. Zawsze coś musi nawynokwiać. W San Francisco było tak samo. Mi tam się podoba. Ten występ na tym zyskał. Zaroski nasza frelka nazad sam się pojawi. A korzystając z okazji, że ta gryfno dziołcha, loto te roski kajś w czasie i przestrzeni, pozwala się zaoferować wam ten eliksir życia. Jak się już pani zgodziła nam pomóż, to mam nadzieję, że zachowa pani dyskrecjo. Mianują mnie Phil Reed. Jeżek właścicielem tego biznesu. Beda milczeć, ale muszę przyznać, że oczekiwała więcej emocji niż wizyta na zadku teatru. Nie za bardzo skomplikowano ta nasza magia, co? Tak godocie? Wiecie co? To jest najbardziej fascynujące miejsce w jakim byłach. Wracajcie lepiej do skrzyni, bo zaroski nasz handlarz skończył sprawać o tych pierdołach. Nawet jeśli wiesz, że to są ino sztuczki, to i tak wciąga cię ta tajemniczo i podniecająco atmosfera. Jak w życiu. Nie, w tym macie coś więcej. Było wiele więcej. Niech lepiej już pani wraca do swoich kamratów. A można ja nie chcę do nich wracać, panie Reed. Jak nie będzie was w tej skrzyni, to leżymy z tym teatrem. To co mam robić, co by was przekonać, panie Reed? Nie ma pani obaw przed tym, co może panią spotkać w cyrkusie? Czy się boja? Panie Reed, ja nie boję się niczego. To akurat wierzę. Panie i panowie, myślę, że już czas, co by do nas powróciła nasza modo i gryfno frela. Kajżeś była? Daleko stąd. Nie, no godej. Na pewno zaroski za tą szmatą. Powiesz nam, Jennifer? Może kiedyś? To jeszcze nie koniec. To dopiero, panie i panowie, początek. Zaroski zobaczycie najbardziej tajemnicze zjawisko na wschód od Mississippi. Za pora chwil za tymi drzwiami wystąpi najprawdziwszy Herkules. Pójdźcie za mną. Tędy. Będziecie zachwyceni. Na waszych oczach Herkules, ta lajsta z żelaza, wygnie jak gałęź. floor. Zaczynaj, Herkulesie.
I co na to powiecie? A może pan sprawdzi, czy ta lajsta na pewno jest z metalu? Chce się pan przekonać? Niech pan sprawdzi. Panie i panowie, Miglanz. Panie i panowie, jak ktoś ma wątpliwości co do siły Herkulesa, albo myśli, że my kogoś fulamy, Zarowski zmieni zdanie. Herkules chętnie zmierzy się z 2 chętnymi. Ale do tego każdy w to w ciągu minuty przeciągnie naszego Herkulesa, za ta białolinia dostanie od nas $50. To jest odważne. Może te 2 Karlusy, które towarzyszą tym gryftym frelom. Że my? Ja, wy. Pójdźcie sam do mnie. Jest okazja, co by się popisać przed frelami. Spróbuj, doż rada. Chyba, że masz cykora. Ten hop wygląda jak berk. Spróbujecie szczęścia? Pójdź, domy mu rada. Co? No pójdź. Dobre hopy? Przypominam, że macie ino minuta, co by Herkulesa przeciągnąć za talinio. A ja ino przypomnę wam o naszym eliksirze życia. Ten srogi hop kiedyś był herlawym synkiem, ale wystarczyło ino 80 dni pić o tej mikstury i łoto mocie hopa jak dąb. Wyrósł na Herkulesa, 160 kilo żywej wogi. Mocie przykład, co wyrosło z naszego boroczka. Dowej. Dobre, styknie. Herkules wygrywa. Dziękuję, hopy. I czas na kolejną atrakcję. Przed nami jeszcze połykanie ognia i noży. Chłopcy, Jennifer kaś zniknęła. Nie ma jej sam w namiocie. Widziałaś, jak wyłaziła? Patrzała na woz. Ona zawsze musi coś złonaczyć. To na pewno jedna z ich graczek. Musimy ją znaleźć. I znajdziemy, nawet jakby miał jej szukać całki wieczór. Pójdźcie, idziemy. Jo ganz ciekawo, kaj ona mogła poleść. Dzisiaj nie najlepiej ci poszło. Nie zaczynaj zaś. Zmęczono żech jest. Muszę myśleć o biznesie. Płacą ci za to, co byś się starała. Długo jeszcze byda musiała to robić? Obiecywałeś, że się ze mną hajtniesz i byda mogła ci pomagać przy interesie miast występować. Następnym razem się lepi, starej. Zaś się powadziliście. Nie, wszystko gro. Z nim tak zawsze. Zauważył dzisiaj na widowni jedna frela i dur się na nią gapią, a mnie zlywał. To może cię zastąpia na scenie. Wiesz co? Jak Herkules skończy, to w 3 pudymy się na Bonkawa. Powróża ci. Pan Reed, szukałach pana. To mi pochlebio. To wy robicie sam, tak samo. Zaś próbuje się mnie pan pozbyć? No tak by wypadało. Ale to się panu nie uda. Jak wasz fader z wami to wszystko szczymuje. Oj tam. On mnie nie rozumie. Nie przyjmuje do wiadomości, że nie jest żech tak konserwatywna jak działchy z jego czasów. Może pogodomy w jakimś ustronnym miejscu? Miałach nadzieję, że pan to zaproponuje. Tutaj stoi mój wóz. Idziemy? Kiedyś go zabija za to, co i robi. Myślisz, że cię wtedy pokocha?
Nie tak wyobrażała się środek cyrkowego woza. Cyrkowiec też musi mieć coś z życia. Nie wątpię. Jaśni, proszę. Wasze coś z życia to chyba przyjmowanie młodych frelek w swojej garsonierze. Pani jest bardzo atrakcyjna i modo kobieta. Dziękuję. Z pana za to szwarny hop. Mieliśmy chyba o czymś pogadać. Nie umiesz klupać? Czasem się zapominam. Witam, panno Bill. My się znamy? Nie. Ale wiem, kim pani jest. Słyszałem też o waszym bogatym fadrze. Jak pani myśli, wiele by za panią zapłacił. Zapominasz się, Gerner. A ty zapominasz, jako to dla nas okazja, Reed. Jak się gibko zdecydujesz, to rano możemy być już za górami, potem styknie ino napisać do starego Billa. Będziemy za nia chcieli $1 milion. Wybuli za nia roz dwa. Nic z tego nie będzie. Będzie, jak mi pomożesz. Pomyśl, co możesz mieć za $1 milion. Zawsze ci się marzyła wielkoforsa. Nie. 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 Zawrzyj gęba, paniusiu. Ty noże ostry jak brzytwa. Kają schowiemy? To już twój problem. Jeżeś tym razem ze mną i musisz zarobić na swoja część forsy. No przód musimy ją związać. Podaj mi ten sznur. Jest zaroski za tobą. Ruszaj się, Bill. Największa osobliwość środkowego zachodu. Piękno, szwarno i rubo. Waży całkę 500 norów. Gryfnąć ciebie frela, Daisy. Kieroski i noczymy język za zębami. Jak się ktoś pytał, to niczego nie wiesz. Zawsze, że cię lubią, Daisy. Jak nic nie piśniesz, to do końca życia będziesz miał u mnie robota. I no nic nie godej. Jakby co, to nic nie wiesz, dobre? Czekaj, Joe. Spytam się tego hopa. Przepraszam, ale nie widział pan taki niewielki ryży frelki? Kup się bilet, synku, można jest w środku. Tamtego nie byda się pytał, bo akurat wykonorze. Reszta też nic nie powie. Przyjmią się razem i pomagają. Nie wiadomo, czy ona sam jeszcze w ogóle jest. A kaj może być? Kańź między Salt Lake, St. Louis a Reno. Lepiej się rozdzielić. Szukajcie z Harriet tukej, a ją sprawdza za namiotami. I no uważaj na siebie. Ja. To chyba największa szczyga, jaką znam. Licz się z tym, co godosz, Hoss. To moja najlepsza kamratka. No to jak żeście są tak blisko, to powiedz jej, żeby tak nie znikała. Jak mogę pomóc? Czy to wyście nie są przypadkiem dyrektorem tego cyrkusu? Ja, to jo. Łaziło reklamacjo? Nie, ino straciła mi się działka i pomyślałem, że może pan ją widział. Karlusie, tutaj się kręci pełno ludzi, a poła z nich to działchy. Ale można ją pan zobaczył. Mianują ją Jennifer Bill. 18 lat, ryżo, piwne oczy. Jak ona tak wygląda, to nic dziwnego, że ją szukasz.
Ale co by da ci dużo godał? One czasem przysiadają się do innego wagonu. Przykro mi, ale nie wiem jak ci pomóż. Mogę wleźć Ryan? Nazywam się Joe Cartwright. Chciałech ino... Tyś, synku, je chyba jeszcze za młody na te graczki, co? Wy chyba żeście mnie źle zrozumieli. Przylozłech po... Chciałech jedynie... Wiem, czego żeś chciał, Joe. Wybaczcie to najście, księżniczko Egiptu. Mianują mnie Della. W porządku, Della. Przylozłech z moją frelą. A ja, pamiętam ją, śliczna babka. Kaj zniknęła i nie umie jej znaleźć. Wszędzie łonia pytom. Łoboczułech światło i pomyślałech, że sam też zajrza. Ja, Strata bliskiej osoby boli, pra? Nie są my aż tak blisko, ale to ją mam ją pod swoją opieką. Nie myślę, żeby poszła z innym hopem. Powiedz mi coś, łoni. Nazywa się Jennifer Bill. Jest kimś wyjątkowym? Ktoś może mieć powód, żeby zrobić jej krzywda? Może. Jej fader Joshua Bill jest ganz bogaty. Ja, to jest richtig dobry powód. Zaczekaj tukaj, Joe. Popytam łonia. Można uda mi się znaleźć twoja frela. Dzięki, Della. Czego tu szukasz, synku? Przyszedł, żeś coś ukraść? Zaroski. Nie jest rzech hacharym. Chyba, żeś jest. Oduczymy cię tego. Poczekajcie, chłopcy, dogodomy się. Dobro robota, chłopcy, będzie prymia. Czekaj. To jego giwera. Ja, a co? Dobre, idź. Jak się masz, Della? A ty? O co ci łajzi? Namyśliłaś się? Był u mnie tak jeden Carlus. Szukał swojej lipsty. A mnie co do tego? To raczej do ciebie podobne. Dzióbku, skończ w końcu z tymi podejrzeniami. Widziałach, jak żeś godał z jedną frelą i tukaj ją prowadziłeś. Jakbyś podglądała dłużej, to byś widziała, że wyłazi. To była ino frelka szukająca przygód. Gibko kozołek i spadać. Godosz prawda, Phil? Nie cyganisz? Nie liczy się nikt poza tobą. Wierzysz mi? Ja. To zapomnisz o tym, mały. Gadałech z tym Carlusem, który był u ciebie. Powiedziałech mu, że na pewno sikorka poleciała z kim innym. Na pewno masz recht. No ja. Musisz być zmęczono. Idź się kimnąć, bo dzisiaj jadymy dali. Już dzisiaj? A po czemu tak prędko? Mieliśmy sam być do końca tydnia. Mieliśmy, ale zmieniłech zdanie. Wiem, że masz ta frela, Phil. Zaś to będziesz kulać. Przestań cyganić. Wiem, kto to jest i co chcesz zrobić. Niech ci będzie. To do nas życiowo szansa. Myślisz, że porwanie cery Billa ujdzie ci na sucho? Sama wleciała mi w ręce. I o jej nie zaproszą. Jest warto $1 000 000. Wiesz co, możemy się za to kupić? Phil, ja ci przaja i zawsze będę z tobą. Ale wolałabych, żebyś wziął i umarł, niż stał się bandziorem. Nie zrobię jej krzywdy. Jak stary Joshua zapłaci, to ją wypuszcza. Jak chcesz to zrobić? Przecież ona cię rozpozna. Jak w to wleziesz, to już nie będziesz mogli puścić. A w to go doło i wypuszczaniu.
Łona wieka jest ta działcha. Nie. Po co żeś jej to powiedział? Jo nie, sama się połapała. To źle. To Gans źle, Phil. Wiem, że to źle. Nie wiem, co robić. Oblecieli mi już całki ten Szaberplatz. I to 2 razy. No nic, odprowadza się do domu, bo twoi zaczną się martwić. Ciekawe, jaka jest Joe. Hoss? Ty, Joe, co ci się stało, chłopie? W namiocie była Haja ze 4 chłopami. Nic mi nie jest. Kaj masz pistola? Na pewno mi jeden z nich ją gwizdnął. Coś mi tu śmierdzi. Dostało mi się, bo pytałech o Jennifer. Nie czas na graczki. Myślisz, że coś ci się stało? Hoss, odwieź Harriet do domu, a po drodze wleź do szeryfa i poproś go tukaj. A co ty chcesz zrobić? Bo stana i byda szukał dali. Musisz ją znaleźć, Joe. Postaram się, Harriet. Pojada po szeryfa i zaruski byda nazot. Joe, co się z tobą stało? Kajżeś był. Gans śmieszne, że akurat ty miało to pytasz. Twoje kamraty nieźle mi naklupali. To nie jo. Muszę z tobą pogadać o Jennifer. Co chcesz mi powiedzieć o Jennifer? Uwierz mi, że chcę ci pomóc w znalezieniu Freli. Na pewno kaś tutaj jest. Wiem i znajdę ją razem z szeryfem. Daj się pokój, Joe. Załatwia to sama. Cyrkowcy to dobrzy ludzie. Pomogą mi. Na razie kiepsko im to wyłazi. Pogodą są z szeryfem. Jak wezwiesz szeryfa, to podejrzenie się przeciepnie na wielu dobrych ludzi. Nic na to nie poradza. Joe, daj mi... Della! Toś ty ją zaszczelał. Nie, czekaj, Herkules. Della by tego nie chciała. Pójdź, Herkules. Pójdź już. Zabija go. Nie. Co jest? Co się stało? Wszyscy pokój. Jo tu rządza. Co sam się właściwie stało? Po pierwsze, Jo tego nie zrobił. Po drugie, Jennifer zaginęła. Te roski oni zapomni. Mamy tutaj morderstwo. Della zginęła, bo próbowała mi powiedzieć coś o Jennifer. Wie pan coś o tym, Reed? Synek już ze mną godał. Popytałek wszystkich moich robotników. Nikt nic nie wie. To twoja pistola? Ja, ale to nie ja zniszczylą. Pójdziesz ze mną. Nika nie puda, dopóki Jennifer się nie znajdzie. Znam Jennifer tak długo jak ty, a można i dłużej. Są, że ich szukał, jak uciekła do San Francisco. Joe, już styknie tych problemów. Idziemy. Pytać go. Właśnie tutaj, Cartwright. Pomogę ci. Nie wiem, co pan ma w planach, ale dziękuję. Nic nie planuję. Nazywam się Rudin. Byłech kamratem Deli i nie wierzę, żeś ją zabił. Na pewno nikt tędy nie przełaził? Nikogo, żech sam nie widziała. Jo ino tutaj siedza i nic nie widzę. Szeryfie, mały Joe na pewno tego nie zrobił, ale morderca musi sam kańś być. Tak do niczego nie dojdziemy. Słuchajcie mnie. Trzeba przeszukać wszystkie wozy i namioty, jeden po drugim. Jedną grupą dowodzi Hoss, drugą Jo. Dobre. Jo myślę, że doszło do porwania. Della też tak myślała. Właśnie miała mi coś powiedzieć, kiedy ją zaszczelili.
Wierzę ci, Joe. I nawet wiem, co te Roski zrobią. Co? Dziwni z nas ludzie. Z czasem umiemy wierzyć we własne sztuczki. Poczytam trochę w myślach. Właź tutaj. Nie masz co szukać tutaj ty Freli, bo i tu nie ma. Nie szukam Freli, ino mordercy Delli. Myślisz, że ukrywałbych tego Hahara? Znajdę go i zabija własnymi rękami. Obiecałek Delli, że zabija każdego, w to ją skrzywdzi. Jo jest twoim kamratem, Herkulesie. Mi też nie wierzysz? Wiem inotela, że Della nie żyje. Zostań tutaj. Zaroski byda nazot. Zostań tutaj. Jeżeś tam, Rudy? Ja, Jerzech. Godołych ci, że nie fulą. I tak go znajda i zabija. Chciałbym go jakoś przekonać, że to nie ty. Jo też. Przydałby się nam. To równy gość. Był zakochany w Delli Thompson. On? Wszyscy my są odmieńcami. Tak czy siak, nie oznacza to, że nie biją w nos serca. Dzięki. Co chcesz zrobić? Byda szukać dalej. Wiem, że to twoje kamraty, ale jest tam zabójca. Muszę znaleźć Jennifer przed nim. Cicho, bo... Matko, ale z ciebie brutal. Wybaczcie, ale bołek się, że pan zacznie ryczeć. Bo szwarny Karlus po cichu przyszedł do mojego namiotu? Ani mi się śni. Ciebie szukają? Ja. Szukają mnie wszędzie. Muszę pitać, bo wpędza was w kłopoty. Nie, nie idź. Co? A można i lubię mieć kłopoty. Chętnie pogodą, ale można innym razem? Wszyscy tak godocie. Rozluźnij się trochę. Zaroski poznamy się bliżej. Myślę, że to nie jest najszczęśliwszy moment, proszę pani. Jakżech cię rano zobaczyła z tą frelą, to od razu żech wiedziała, że dla ciebie jest za modo. Wolałbyś nieco starsza baba? Tako jak jo? Mam recht? Proszę pani. Mogę wleźć? Uciekaj za kecki. Ochronię cię, a potem... Nie widziała pani pitającego młodego Karlusa? Nie, nikogo sam nie było. Wybaczcie. Już się poszli, Karlusie. Karlusie? Czy ktoś już przeszukiwał ten wóz? Na pewno już druga grupa. Przeszukiwali go, prawda, Daisy? Ja, i to dokładnie.
Nie było mnie przy tym, więc przeszukam go osobiście. Widzi pan, szeryfie, Daisy mało kogo wpuszcza do swojego namiotu. Będzie lepiej, jak zajmie się tym ktoś, kogo u nas zna. Rozumie pan? Chyba ja. Gerner, przeszukaj ten wóz. Jak taki jest rozkaz szeryfa? Zajrzyj za te łachy. Gerner, sprawdź ze zadku. Nikogo sam nie ma, szeryfie. Ktoś coś widział? Nie. Mój mały bracik zniknął jak duch. Widzi już pan, że tu Kei nie ma. Ja o tym decyduję. Oczywiście, próbuję ino pomóż. Szeryfie, musimy się już zbierać. Za 2 dni mamy występy w następnym mieście. Prawda godą, panie Reed? Ja. Naprzód czas znaleźć zabójcę Delli. Zrobiłeś bon kawa. Można się siedniemy i pomyślimy? Dobro myśl. Tędy, szeryfie. Musimy pogadać, Phil. A o czym? Chyba wiesz. Podobnie jak ty, nie umie czytać w myślach. Ale jeżeś dyrektorem tego cyrkusu. I masz pod sobą wiele ludzi. Zawsze byłeś w porządku dla was. Wiem. Ale dalej żeś jest. Myślisz, że maczołech palce w tej sprawie ze zniknięciem Freli? Myślę, że mógłbyś nam coś o tym powiedzieć. To się mylisz. Jak tak jest, to masz moje wsparcie. Ale jak nie, to obrócę przeciwko tobie twoich ludzi, a wiesz, że to umie złonaczyć. Herkules na tym przykład, od zawsze cię nienawidzi za to, jak traktowałeś Della. Dzięki, że żeś mnie nie wydał. Co ty wyrabiasz, podciepku? Szukam Jennifer. Ona sam kąć musi być. Della o tym wiedziała i próbowała mi to powiedzieć, zanim ktoś ją zaszczelił. Może zaczniemy od nowa. Co ci zdążyła powiedzieć? Właściwie nic. Tak jakby chciała mi coś wyjawić, ale z drugiej strony Gantz się bała. Miałem wrażenie, że chciała kogoś chronić. No ja. Mógłżech się domyślić. Na pewno łaziło i o Phila Reeda. Panie Rudin, jak Phil Reed coś wie, to wyciągna to z niego. A wtedy będziesz miał przeciwko sobie i cyrkowców, i szeryfa. Znam ich wszystkich. Kierują się poczuciem lojalności. Zauważyłech. Nikt mi nie chciał niczego powiedzieć. Ino Herkules dałby rada się obrócić przeciwko Reedowi. Wie pan, jak go przekonać, żeby nam pomógł? Ja, ale musi być sam. Musimy jakoś odciągnąć go na bok, żeby z nim pogadać. Ino jak? Chce się do mnie dobrać. To może mu powiedzcie, kajżek jest. To niebezpieczne. Ryzyk fizyk. Co o tym myślicie? Reed boi się Herkulesa i mu się w sumie nie dziwia. Można nam się uda. W razie czego byda sam kańś blisko. Dzięki. Za miastem mam takie miejsce. Zwiekaj to. Zgadza się. Idziemy. Godałeś, że nie będzie problemów. I nie będzie.
Cartwright. Cartwright. Możesz już wyleźć. Wiem, Kajżeś jest. W końcu umie czytać w myślach. Poczekaj, Herkulesie. Naprzód poczytam mu w myślach. Herkules! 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 No pójdź! Chimiago, ty też nie puszczaj. Posłuchaj mnie, Herkulesie. Nie chcemy ci zrobić krzywdy i no powiedzieć ci, że Joe nie zabił Delli. Latając za małym Joe, kiedy prawdziwy morderca jest na wolności, nie okazujesz Delli miłości i no sprawisz jej zawód. Godałeś, że ją kochasz. Nie jest, żeś jedyny na świecie, któremu baba nie odzajemnia uczucia. Posłuchaj mnie, Herkulesie. Jedyną osobą, która wie, co stało się Delli, jest pan Reed. Pamiętasz, jak przez niego beczała? Pamiętasz? Chcemy, żeby pan Reed powiedział nam, co wie. Pomożesz nam? Pójdę z wami. Szeryf dał się już pokój? Nie do się pokoju, dopóki nie znajdzie ty dziołchy. Nie godołek, że będzie łatwo. Pomyśl, czeka na nas $1 milion. Panie Reed, musi pan coś łoboczyć. Ino się nie wydzierajcie. Della przez ciebie duczała. Zapłacisz mi za to. A teraz powiesz nam całko prawda o śmierci Delli i Kaj jest nasza frelka. Nie wiem, o czym godocie. Można ty musisz go o to zapytać, Herkules. Biercie go ode mnie, biercie go. Zaczymcie go. Powiedz, co wiesz. To Gerner. To on zabił Della. Nie miałeś z tym nic wspólnego. Ty zakłamany wieprzku. Leć po szeryfa. Cyganisz, to ty żeś zabił Della. To był pomysł Gernera. Porwał ta frelkę i zabił Della, bo chciała powiedzieć Kaj ją czymie. Kaj ona jest. Jest. Łap go. Kaj jest dziołcha. Kaj ona jest. Zapytaj Daisy. Joe! Szeryfie? Joe! Tużeś jest pod lotku, narobił żeś no mostudy. Moment, to Gerner zabił dziołcha, a przed chwilą zabił też Reeda. Wiesz coś o Jennifer? Zaroski przed śmiercią pan Reed kazał mi zapytać Daisy, to ta rób szofrelka. Idymy, dejcie mi to załatwić. Czymcie się od tego, albo nic wam nie powie. Pójdź ze mną, Joe. Dobre. Daisy, my są kamratami, pra? Pan Reed powiedział, że wiesz coś o tej freli, co ją szukają. Powiesz nam coś o tym? Dobre, Daisy. Wielkie dzięki. Daisy, na pewno nic nie wiesz o tej freli. Czekaj, Daisy. Nie musisz już ochraniać pana Reeda, bo on wziął i umarł. Rozumiesz? Wziął i umarł. Pan Reed wziął i umarł?
Już dobrze. Daisy. Wleź do wozu. Daisy. Jennifer, where are you? Kajżeś jest, Jennifer. Joe. Zaroski cię rozwiąże i wezna do domu. Joe. No już dobre. To zaroski, panie Rudy. Wracamy do roboty. Nic innego nam nie zostaje. Jak będziecie potrzebować jakiejś pomocy, to dajcie nam znać. Gans dziękuję, ale my umiemy się dawać rada sami. I mamy z tego satysfakcję. Tym razem lepiej pilnuj, Joe. Joe, czy ty mi kiedykolwiek wyboczysz? No, pomyśla. Postaram się. Na pewno dam rada, ale to potrwa. I to bardzo długo. Udźwiękowienie Suprafilm przełonaczył na śląski i przeczytał Mirosław Riedel.